rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita sudah untung mempelajari kisah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun tentunya kada sempurna, kada lengkap karena terlalu banyak sebenarnya kisah Rasulullah di dalam kehidupan Sayyidina 63 tahun. Jadi nang kita kisahkan itu tentunya cuma sebahagian kecil daripada peristiwa kehidupan Sayyidina. Di antara manfaat yang paling penting daripada mempelajari kisah Rasulullah itu adalah supaya menambah-nambah cinta kita kepada beliau. Jadi apa manfaatnya yang utama daripada mempelajari sirah nabawiyah, kisah perjalanan hidup Rasulullah? Jawabannya adalah supaya kita lebih mengenal Sidin, dan dengan kenal itulah kita lebih mencintai Rasulullah. Karena kada sempurna, bahkan dipadahkan kada bujur cinta kepada Allah kecuali mencintai Rasulullah. Jadi memang yang pertama-tama kita itu disuruh cinta kepada Allah, karena Allah lah Tuhan kita, Tuhan yang menciptakan kita, dan kepadanya lah kita berataan akan kembali, wa inna ilaihi raji'un. Dan orang yang kembali kepada Allah itu dua macam aja. Ada yang kembali kepada Allah dengan cinta, ada yang kembali kepada Allah dengan benci. Ujar Nabi, man ahabba liqa Allah ahabballah liqa'ahu. Barang siapa cinta, kata-katanya ahabba, barang siapa cinta, liqa Allah, berjumpa dengan Allah. Ini orang yang cinta lawan Allah, cinta juga ketika berjumpa dengan Allah. Ahabballah liqa'ahu, maka Allah pun cinta berjumpa dengan dia. Wa man abghadha liqa Allah abghadallah liqa'ahu. Barang siapa benci berjumpa dengan Allah, Allah pun benci berjumpa dengannya. Maka kita kawaja membayangkan secara sederhana aja nang mana kira-kira nang masuk surga, nang mana nang masuk neraka. Ya kalah, artinya nang cinta bertemu Allah itulah nang masuk surga, nang benci bertemu Allah itulah nang masuk neraka. Lalu berarti penting untuk cinta kepada Allah. Nah, dan cinta kepada Allah ini kada bujur kecuali dengan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang berpadah cinta kepada Allah tetapi memusuhi Rasulullah, itu kada bujur. Ujar Nabi kita di dalam hadis ini, ahibbullah lima yadzukum bihi min ni'amih, wa ahibbuni bihubbillah, wa ahibbu ahla baiti bihubbi. Ujar Nabi kita yang pertama, cintailah Allah. Lima yaglukum bihi min ni'amah, karena Allah telah memberikan nikmat-nikmatnya kepada kalian. Nah, yang pertama kita disuruh mencintai Allah. Lalu dipadahkan cara kayak apa supaya di hati kita bertambah-tambah cinta kepada Allah, yaitu dengan mengingat-ingat nikmat-nikmat yang diberikan Allah terlalu banyak lawan kita. Nah, jadi ini ngarannya tafakkur nikmat, mengingat-ingat akan nikmat Allah yang saling banyakkan lawan kita siang malam. Nang setiap suap makanan nang kita makan, setiap teguk air nang kita minum, setiap rupiah nang kita dapat dan kita belanjakan, setiap pakaian nang kita pakai, bahkan napas kita nang keluar masuk, garak diam kita, detak jantung kita, dan seluruhnya akal pikiran kita. Lalu ditambah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat taufik hidayah, nikmat kesehatan. Berataan ini adalah dari Allah.
Anang wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha, kalau kalian menghitung-hitung nikmat Allah niscaya kalian tidak akan sanggup menghinggakannya. Nah, inilah nang akan menambah-nambah cinta kita kepada Allah. Nah, tetapi tadi kada bujur cinta kepada Allah apabila kada ditambah dengan cinta kepada Rasulullah. Dan kada bujur pulang karena cinta kepada Rasulullah kecuali ditambah dengan cinta kepada ahlul bait, keluarga Rasulullah. Nah, jadi di dalam hadis itu tadi ada 3 nang disuruh cintai. Pertama ahibullah, cintailah Allah. Nah, alasannya lima yaghlukum bihi min na'amih, karena Allah memberikan nikmat yang banyak kepada kalian. Kemudian yang kedua wahibbuni bihubbillah, dan cintailah aku. Nah, ini nang pelajaran kita di sini. Nang kedua kita disuruh mencintai Rasulullah. Nabi seorang mengucapkan dan Nabi kada berucap sakahandak nafsu, tetapi Nabi kita berdasarkan wahyu daripada Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ahibbuni, dan cintailah aku bihubbillah dengan sebab kecintaan Allah, dengan sebab cinta Allah. Baik cinta kita kepada Allah tadi kada bujur kecuali dengan mencintai Rasulullah, atau juga karena Rasulullah memang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah kenapa maka kita terus berusaha menambah-nambah cinta kita kepada Rasulullah, yaitu dengan mengenal siden, dengan mempelajari kisah siden. Dan kemudian kena nang ketiga pulang nang jangan sampai tertinggal juga kada bujur mencintai Rasulullah apabila kita membenci dan memusuhi ahlul bait, keluarga zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi baik keluarga nang di zaman Nabi sampai zuriat sidin sampai hari kiamat. Zuriat nang keluarga Nabi termasuk bini-bini Nabi, sahabat-sahabat Nabi masuk aja di dalam situ tak. Kemudian ya keturunan Nabi itu bagian daripada cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahibbuni bihubbillah, cintailah aku dengan sebab cinta kepada Allah tadi. Allah cinta lawan Rasulullah. Modelnya kayak itu aja lah. Nangaran abah misalnya aja telah itu sayang benar lawan anak siden. Ada orang nang mengaku cinta lawan nang abah tadi, tapi anak siden dimusuhi. Itu kira-kira si abah itu sayangkah lawan orang nang memusuhi anaknya, sarikkah? Jawabannya sarik. Kada ada artinya cinta ikam lawan aku. Ujar nang abah ini, apabila ikam memusuhi apalagi menyakiti anakku. Kayak itulah. Dan tanda kada bujur tadi cintanya amunnya bujur cinta lawan seseorang, jangankan nang anak, napa aja nang berkaitan lawan orang itu pasti dicintainya juga. Kayak kisah Majnun. Majnun mencintai Laila. Ini kisah kejadian ya bahari itu dasar ada tuh. Menawaki benar lawan anjing. Majnun nih ada anjing ditawakinya benar. Jadi orang betakon, padahal anjing banyak sabujurannya atau cuma saikong itu tadi nang ditawakinya benar oleh Majnun, bahkan disasahinya sampai jauh benar karena belanya kelihatannya mesti disasah, dipinandunya benar itu anjing, model dendam benar lawan saikong anjing. Jadi lalu orang betakon, wahai Majnun, kenapa maka ikam sarik benar lawan anjing itu? Ujar Majnun, itu anjing biasa menyakiti anjingnya nang di kampung Laila. Jadi ini anjing kampung sebelah biasa mengikut lawan anjing nang, padahal bukan anjingnya Laila, anjingnya sakampung bener aja lawan Laila. Ya tuh dipinandunya itu kalau sudah cinta banget tuh nggak itu tuh. Ini karena pelajarannya bukan sekadar masalah anjingnya Laila, anjing Majnun itu, tetapi karena dengan segala sesuatu nang berhubungan lawan kekasih kita. Itu harus tersinggung kita, harus sarik. Nah, ini ngaran al-bughdhu fillah, benci karena Allah, cinta karena Allah. Qabbilu dzal jidar wa dzal jidar,
Aku mencium tawing, sampai tawing rumah atau dinding rumah tuh, ku cium, ujar si Majnun. Subala sini, sakulilingan rumah diciumi tawingnya. Tawing rumah siapa? Rumah Laila. Uqabbilu dzal jidar wa dzal jidar. Wa ma hubbud diyar syaghabna qalbi, walakin hubbu man sakanat diyar. Bukanlah cinta kepada dinding, kepada tawing itu nang memenuhi hatiku, tetapi cinta kepada nang berdiam di dalam rumah. Kayak itu. Jadi itu arti tadi wa ahibbuni bihubbillah. Cintailah aku karena kecintaan kepada Allah. Nabi cinta kepada Allah, Allah cinta kepada Nabi. Kita pun cinta kepada Allah, maka wajib cinta juga kepada Nabi. Bahkan kada boleh dipisah. Nah, kayak itu aja kesimpulannya, kada boleh dipisah antara cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Ada kisah nela Habib Muhammad Alwi Al-Maliki lah. Di Makkahnya Sidin kebetulan berdiam di Makkah, endang maklum aja sudah di situ tah keadaan orang-orang di Makkah tah mazhabnya paham aja sudah kita tah. Di antaranya kisahnya ada orang nang berucap lawan Sidin jangan terlalu berlebih-lebihan memuji-muji Rasulullah. Itu kalau bahasa orang di Indonesia tuh itu ngaranya mengkultus. Kada boleh, dan hati-hati kalau pina syirik, nyetakutan benar masalah syirik bubuhannya itu tuh. Jadi jangan sampai banyak Allah dan Rasulullah, coba pang itu kayaknya bahasa Arab tuh. Sebutlah Allah summa Rasulullah. Jangan la taqul Allah wa Rasuluh. Pakari Allah dan Rasulnya, cintailah Allah dan Rasulnya, cintailah Allah dan Rasulnya. Kata-kata Sidin kan kayak itu tuh. Jangan dipisah-pisah tadi. Jadi ujar bubuhan orang itu tadi. Coba dibedakanlah. Cintailah Allah, kemudian Rasulnya. Jadi lalu Sidin mendengar itu tadi. Jadi tambahi summa, jangan wa Rasuluh tuh. Summa Rasulullah ada juga urutan nomor 1 Allah, nomor 2 Rasulullah. Lalu Sidin kada dijawab Sidin, tetapi dibaca akan Sidin ayat Al-Quran. Padahal sakahandak aja Quran hadis bedaya bacaannya tak menyapa akal, amnya paham. Lalu dibaca akan Sidin waktu itu aja nang dibaca akan surah Bara'ah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bara'atum minallahi wa rasulih. Bacaannya kayak itu. Tapi dibaca Sidin summa. Bara'atum minallah summa rasuluh. Salah itu jadi tagurnya belum, kada boleh dibaca summa. Ujar Sidin tadi tikam juga memandahkan jangan pakai wa rasuluh tapi summa rasuluh. Sidin hendak melajari benar aja artinya Allah sudah menyebutkan kayak itu. Di dalam hadis Rasulullah sudah kada biasa pakai summa. Hatta yakuna la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Mesti Allah dan Rasulnya itu diulah satu paket. Kadang nang diulah 2 paket, ini paket 1, ini paket 2, ini paket A, ini paket B. Kadu-duanya aja di dalam satu paket, yaitu cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Nah itu tadi. Jadi di dalam hadis ahibbuni bihubbillah. Bahkan pulang karena Nabi ini ada beisian keluarga, kada bujur, kada sampurna. Kita cinta kepada Nabi kalau masih termasuk orang yang membenci, apalagi memusuhi lawan ahlul bait, lawan keluarganya Rasulullah. Mesti kita labihakan. Kita labihakan keluarga Rasulullah sebagaimana ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Aku lebih mencintai kalian, wahai keluarga Rasulullah, daripada keluargaku sendiri. Itu kata-kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq kepada Siti Fatimah dan anak-anaknya radhiyallahu anhum.
Aku lebih mencintai kalian daripada aku mencintai keluargaku sendiri. Aku lebih mencintai keluarga Rasulullah daripada keluargaku sendiri. Kan kayak itulah orang nang beriman. Allah nang memerintah di dalam Al-Quran. Qul la as'alukum alaihi min ajrin. Katakan wahai Nabi Muhammad, aku tidak meminta apa-apa daripada umat ini sebagai balasan. Kada usah kada mengharap apa-apa tadata. Illal mawaddata fil qurba, kecuali cintailah keluargaku. Nah, ini Allah juga nang menyuruh kada nang kehendak sekadar kehendak Nabi ta. Cuma kita memahami sebagai manusia ta. Kayak apa rasanya amunnya ada orang memusuhi keluarga kita. Kayak apa rasanya, bayangkan aja kita ada beisian keluarga, beisian bini, beisian laki, lalu ada orang memusuhi kita, ada beisian anak, beisian cucu, beisian minanto. Lalu ada orang yang terus menerus memusuhi, nah apa rasanya sayang kita lawan orang itu sarik kah? Kan kayak itulah tadi, masa kita lawan Rasulullah nang mangku cinta. Orang-orang nang parak lawan Rasulullah, nang disayangi oleh Rasulullah, bahkan kena tak kumpul mereka itu di surga lawan Rasulullah. Masa kita musuhi, lalu kita hendak tak kumpul lawan Nabi juga lah. Katanya mau bang. Jadi ini nang penting tadi itulah, yaitu pelajaran bahwa kita memang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada keluarga Rasulullah. Itu jangan dipisah-pisah, itu diulah satu paket saja. Dan pelajaran di dalam agama kita sebenarnya intisarinya ini. Jadi napa garang intisari pelajaran di dalam agama kita? Intisari pelajaran di dalam agama kita itu adalah mahabbah, adalah cinta. Nang lain-lain itu kosong, nang lain-lain itu kosong, artinya kulitnya benar aja, isinya nang sebenarnya cinta. Nang lain-lain itu amun kada isinya cinta, berarti kada ada apa-apa, kada ada manfaatnya, kada ada buahnya, kada ada hasilnya apa-apa. Sampai tauhid sekalipun, ajaran tertinggi di dalam agama kita yaitu tauhid, la ilaha illallah. Itu paniningginya ajaran di dalam agama kita, paniningginya kalimat la ilaha illallah, isinya sebenarnya adalah cinta. Jadi kada bujur, tidak ada Tuhan kecuali Allah, kecuali menjadikan Allah sebagai yang paling dicintai. Dan sampai diartikan la ilaha illallah, itu arti nang sempurnanya adalah la mahbuba illallah. Tidak ada yang dicintai sebenar-benarnya kecuali Allah. Mencintai nang lain itu karena Allah. Dan mencintai Rasulullah karena Allah. Dan kayak itu mencintai nang lain-lain karena Allah. Jadi kesimpulannya tadi apa garang? Isi agama kita. Dan jawabannya isinya adalah mahabbah, isinya cinta. Dan kita ini alhamdulillah ada beisian guru nang sudah melajari kita, membimbing kita. Nang ilmu ini boleh jadi sebelum ada guru kita itu hampir hilang. Hampir kita kada tahu kisah ini. Dan cuma alhamdulillah dengan berkat guru kita, lalu mengenalkan kita, bahkan sidin membimbing kita, melajari kita kayak apa caranya. Dan tinggal kita ini terus meningkatkan aja lagi. Karena di dunia mungkin di dunia ini sudah hampir hilang juga. Jadi di dunia itu cuma ada beberapa titik aja lagi. Jangan di peta dunia di apa ngarannya global kah ngarannya tah, itu cuma ada beberapa titik aja lagi kumpulan orang-orang nang cinta kepada Rasulullah ini. Para pecinta Rasulullah, bahkan karena orang-orang yang menunjukkan cintanya kepada Rasulullah itu banyak padahkan sesat, dianggap bid'ah dan sebagainya. Seperti bamulutan, bakasidahan, memuji-muji Rasulullah, membicarakan kisah Rasulullah, nang kekainan yang kemungkinan bahkan dipadahkan orang sesat, dipadahkan orang tak salah. Jadi tinggal kita ini alhamdulillah taruh saja tingkatakan lagi cinta kita kepada Rasulullah ini, pengenalan kita kepada Rasulullah. Ada di dalam sebuah hadis ujar Nabi, man ahabbani faqad ahabballah. Barang siapa cinta kepada aku, sungguh dia telah cinta kepada Allah. Jadi artinya walau kita membicarakan Rasulullah aja, otomatis sudah kita berarti cinta kita kepada Allah juga bertambah cinta kepada Rasulullah, bertambah cinta kepada Allah. Orang nang isinya kada cinta, isinya di dalam hidup tuh isinya berdasar hidupnya bukan cinta, sasar. Nah kayak itu aja pulang lah.
Bila isi hidupnya itu kada didasari oleh cinta, maka akibatnya adalah sesat. Baik nang mendalami agama, apalagi nang kada mendalami agama. Nang mendalami agama aja tah, alim, hebat ibadahnya, tapi dasarnya kada cinta, itu akibatnya sesat. Apalagi kebanyakan, berapa kali nyarnya luar banyaknya tah. Orang nang kada mendalami agama, makinnya sudah dasarnya kada ada cinta, kada tahu agama, kada didalami, sasatnya liwar jauhnya. Iblis. Nah, kita mulai aja kisahnya daripada kisah iblis dulu. Iblis itu alim kada? Alim. Sampai jadi gurunya malaikat. Iblis itu pak ibadat kada? Pak ibadat. 80.000 tahun ujar bayi ibadat. Tidak ada satu tempat di bumi kecuali biasa diandak dahi iblis. Di mana aja tak japai aja di mana kapian tanah tak. Itu biasa iblis sujud sampai hibak liput saduniaan sujudnya. Lalunya berdoa lawan Allah, ya Allah, ulun hendak pulang mengambil berkat beribadat di langit. Dipindah Allah ke langit pertama, beribadat pulang di situ, sampai liput pulang langit pertama, kayak itulah sampai langit ke-7, sampai diangkat ke surga berkumpul lawan malaikat-malaikat. Hebat kalau tah ibadatnya, hebat ilmunya. Tetapi kelihatan hakikatnya ketika diperintah sujud kepada Nabi Adam, aba wastakbar wa kana minal kafirin. Jadi nang terkenal kisahnya. Kenapa maka iblis itu menolak? Itu memang ada di antara penyebab-penyebab atau sebahagian daripada penyebab-penyebabnya nang dikisahkan oleh para ulama. Ujar ulama di antaranya, kalau nang disebutkan di dalam Al-Quran itu sombong, aba wastakbar wa kana minal kafirin. Tetapi ulama nang ahli tasawuf itu akan mengetahui sombong itu kada mungkin timbul dengan sendirinya kecuali sudah ada sebenarnya bibitnya nang bangaran ujub. Jadi sebelum-sebelumnya, jadi entah sudah berapa ribu tahun sebelum Nabi Adam diciptakan, itu sudah ada bibitnya itu ngarannya ujub. Kayak itu dahulu. Arti ujub itu merasa diri baik. Jadi ketika ada seseorang yang dianggapnya kada baik, lalu disuruh sujud kada hakonnya. Nah disitulah baru di ngarannya takabur. Dan kemudian itu berbuah pulang ujub dan takaburnya itu berbuah hasad. Ngarannya. Jadi ada di situ penyakit iri dengki juga. Jadi di situ ada ujub, ada takabur, ada hasad. Hasad itu artinya ada hendak orang dapat nikmat, hendak seorang saja, atau minimal seorang makalahan nang mendapatkan orang lain jangan, kayak itu tadi. Nah, tetapi di sini permasalahan kalau kita kaitkan dengan pelajaran kita hari ini, kekurangan daripada iblis itu adalah dasar seluruh ilmu dan ibadahnya tadi bukan berdasarkan mahabbah kepada Allah. Jadi boleh jadinya cinta kepada dirinya sendiri, cinta kepada nang lain-lain, cinta kepada nafsu nang terutama, lalu hendak mulia, hendak macam-macam. Seandainya, nah kayak ini karena di mana kisahnya entah maka diketahui bahwa iblis itu bukan berdasarkan cinta kepada Allah, ibadatnya dan ilmunya. Karena orang nang cinta itu akan taat, akan maasi napa haja ujar nang dicintainya. Jadi ketika Allah Ta'ala menyuruh, sujudlah kamu kepada Nabi Adam, aturannya ini kekasih nang menyuruh, amun sudah kekasih menyuruh, napa lagi langsung aja. Itu asal bujur cinta kepada Allah. Tetapi nya kada, asjudu li basyarin khalaqtahu min tin. Apakah aku sujud kepada seseorang yang engkau ciptakan daripada tanah? Itu kata-katanya di dalam Al-Quran disebutkan kayak itu ujar ulama maksudnya kayaknya, ulun ya Allah amun sujud lawan pian akur, tapi amun lawan Adam, lawan yang lain indah. Padahal nang menyuruh Allah juga.
Jadi pinanya kaliatan bujur bagus, kaliatannya tuh bagus kada hakun sujud kepada nang lain kecuali Allah Subhanahu wa taala, tetapi kada sadarnya di mana bahwa nang menyuruh itu Allah taala juga. Padahal barang siapa cinta kepada seseorang maka dia akan menuruti apapun permintaan kekasihnya, orang yang dicintainya tadi. Dari situlah nampak bahwasanya dasar daripada ibadahnya iblis nang 80.000 tahun tadi bukan mahabbah. Lalu dari situlah kita akan mengetahui juga berakhir kayak apa, berakhir dengan kesesatan. Jadi di sini pentingnya tadi kenapa maka kita nih dilajari tariqatul mahabbah. Karena di sini penting benar tadi itu, bahkan seandainya orang kada banyak amal ibadahnya kada sehebat iblis. Ulun kada banyak sambahyang sunat, ulun kada banyak puasa sunat, tetapi ulun ujar orang Badawi ya kalalah. Tetapi ulun cinta kepada Allah dan Rasulnya, ujar Nabi anta ma'aman ahbabtah. Dalam satu riwayat almar'u ma'aman ahab, seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang dicintainya. Coba perhatian tingginya derajatnya Nabi itu berada di setinggi-tinggi surga. Lalu kaina ada orang-orang yang bakumpul lawan Nabi di situ, bakumpul lawan keluarga Nabi di situ. Siapa? Orang-orang yang cinta. Orang-orang yang menjadikan cinta ini menjadi dasar utama. Maksudnya barataan tadi orang beriman cinta aja, cuma semakin besar, semakin paraklah kita lawan Rasulullah. Orang-orang nang aliran keras wayahinena diistilahkan pulang radikalisme. Padahal nang menyambut radikalisme ini kurang lebih jauh pulang. Orang-orang nang mudah mengkafirkan orang lain. Orang-orang nang menghalalkan darah dan harta orang Islam karena berbeda pendapat lawan inya. Bahari di zaman Nabi itu disebut, atau di zaman sahabat adanya bibitnya mulai di zaman Nabi. Sudah biasa ulun kisahkan waktu perang Hunain katakanlah. Mengeritik lawan Nabi, "I'dil ya Muhammad," gitu kata-katanya, "I'dil ya Muhammad, adillah wahai Muhammad." Sisi menyambut Nabi pulang menyambut Muhammad gitu, menyuruh berbuat adil karena Nabi memberi ada sama, ada nang banyak, ada nang sedikit, bahkan ada nang kada diberi. Tetapi sebenarnya itulah nangaran keadilan. Artinya keadilan itu nang perlu diberi banyak-banyak, nang perlu sedikit-sedikit, nang kada perlu kada. Itu adilnya di dalam agama tah. Kada mesti harus sama. Tetapi kadang-kadang akalnya kada mayo tadi karena kesadikitan ilmu. Lalu ketujuh mengeritik. Cuma ini menunjukkan tadi ini masuk Islam, tetapi belum sampai lagi kepada tingkatan sempurna Islam. Di antaranya kekurangan utamanya adalah mahabbah. Sampai kaitulah kaina nang seterusnya tuh nang membunuh Sayyidina Ali itu bubuan Khawarij ini luar biasa bahayanya. Orang-orang aliran keras ini. Kenapa tadi kasimpulnya nang sampai hari ini nang disebut napa radikal tadi disebut teroris sama aja tah. Napa garang dasarnya tadi adalah karena kekurangan masalah mahabbah kepada Rasulullah. Kekurangan kenal kepada Rasulullah, lalu kurang cinta, lalu kada pernah sempurna mutabaah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadinya lawan akalnya aja, lawan pikirannya, lawan ilmunya. Dan inilah nang merusak citra. Merusak nama baik orang Islam seluruhnya. Jadi orang-orang nang kada mengerti Islam dikira barataan Islam kayak itu. Padahal orang-orang ini cuma sedikit benar daripada orang Islam. Mungkin kada sampai 1%, kurang 0,0 sekian persen aja. Tetapi wayah ini ada anggapan seakan-akan orang Islam itu berbahaya, orang Islam itu kada katuju persatuan, kada katuju kebehinnikaan, apakah lagi tah? Ini karena ada gawian sekelompok orang nang kada bujur tadi di dalam memaham agama Islam. Tetapi perlu juga pulang kita ketahui ada lagi pulang orang nang dasarnya pertama kada cinta lalu kada mempelajari agama Islam, ialah inilah orang-orang nang jauh daripada agama Islam. Orang nang disebut kalau di dalam istilah juga orang-orang sekuler. Sekuler itu lain lawan penguler.
Orang-orang sekuler itu artinya orang-orang yang memisahkan agama daripada dunia. Jadi seakan-akan agama itu kan bila mendengar orang bang sambayang sudah itu kada ada lagi urusan agama. Nah apa aja kada perlu menurut peraturan agama. Agama itu cuma di masjid bener aja atau agama itu cuma di majelis taklim. Nah, lalu bahkan ya sambahyangnya aja kada tapi dijaga, mengaji makinnya kada tahu kisah agama walaupun di KTP-nya Islam juga. Bahkan ini sarik benar. Nah inilah sebenarnya nang berada dua kelompok nang berseberangan. Jadi kita orang Islam ini takapit di tengah-tengah. Sakitnya tuh di sini. Pahamlah sakitnya tuh di sini. Nang bubuhan apa ngarannya teroris ini anggap kita bubuhan orang kafir juga karena kita kada hakon umpatinya. Jadi kadang-kadang dimusuhinya juga, lentakan dibomnya juga, dipadahakannya kafir juga. Ada bubuhan nang sekuler ini memadahkan kita nih karena kita kada hakon mendukung bubuhan ninya nang jauh daripada agama itu. Dipadahakannya kita buhan aliran keras juga, padahal kada. Jadi sabarataan dimusuhi orang cuma kada perlu sedih, kada perlu takutan. Ya insyaallah kita tetap di dalam pertolongan Allah karena nang penting tadi kita bujur mengikuti Rasulullah. Kada kawa bujur mengikuti Rasulullah kecuali dasarnya adalah mahabbah. Walaupun mungkin berataan orang bubuhan nang teroris, bubuhan apa ngarannya tadi? Radikalisme. Nah, itu ya, aliran keras, sekularisme. Nah, ini dua aliran nang berseberangan ini tadi nah. Ada kita nih takapit di tengah-tengah. Sama-sama mengaku mengikuti Rasulullah, tetapi sebenarnya kada pernah bisa mengikuti Rasulullah amun kada dasarnya mahabbah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakanlah wahai Nabi Muhammad, apabila kalian cinta kepada Allah maka ikutilah aku. Mutabaah itu kada pernah bujur, kada pernah bisa terjadi kecuali dasarnya cinta. Adapun mutabaah nang kada dasarnya cinta kada asli. Ya contohnya tadi iblis, contohnya khawarij tadi orang-orang beraliran keras. Jadi supaya kita memahami, kayaknya maksud ulun kita memahami bahwasanya kita ini harus kita ini sudah bujur jalan itu yang pertama lah. Kita ini sudah bujur jalan kita ngarannya jalan mahabbah. Kita ini sudah ditinggali oleh guru kita. Jalan yang luar biasa hebatnya. Tinggal kita ya lebih banyak meningkatkan mempelajari aja lagi menguatkan. Sebagai contoh kita sudah kawa melihat orang-orang nang cinta ini kada mudah di apa ya? Kada mudah di aur-aur lah hatinya macam-macam dihuhuasane kalau bahasa kita tolah. Makin bertambah cinta aja. Kita ambil contoh misalnya kita kaulan guru kita aja nah. Kan Sidin sudah meninggal lagi hidup sudahnya itulah. Banyak kalau orang yang kata tujuh lawan Sidin macam-macam fitnah nah apalagi ini media online ngaranna sudah lah. Macam-macam mulai nang orang awam sama sekali sampai tuan guru nang kata tujuh lawan guru kita nah. Cuma kita manihat. Misal haulan tadi tuh apa kabar? Kada bermuatan lagi, kada bermayuan lagi, masya Allah. Itu apa artinya itu mahabbah itu cinta. Jadi cinta itu kerasaan orang-orang wani mengorbankan harta demikian banyak. Sampai kita nih merasakan. Ini kayak rasanya atau terasa kayak kisah bari, orang bingung. Kenapa maka kita kawa mengumpulkan duit banyak, kawa pembangunan terus-menerus tanpa bantuan pemerintah. Di sini kan ada kita berapa dibantu pemerintah jangan ada kita kan ada umpatan kecuali orang bertawar memberi. Ya memberi kita terima aja, meminta kada. Ada orang memberi tuh mesin apa ngarannya sumur bor. Ya kalau diberi orang benar aja tuh orang menawari kada pernah kita meminta. Diterima aja apa enggak orang memberi sombong kada diterima ya Allah. Cuma kawan kita perlu memohon gajah ke pemerintah ulah proposal kada usah jalan banyak lagi pondok nang lain nang parlo kita bakal aja. Cuman apa tadi ini coba kita perhatian terasa ulun tuh terus aja terbayang-bayang zaman bahari zaman Rasulullah lawan sahabat-sahabat Nabi kayak itu tah. Demikian mudah kayak itu sahabat-sahabat Nabi mengorbankan harta gasan agama.
Terasa kita ini mudah bersatu dari mana-mana. Ya kalau lah, lalu kita sahati beisian guru saikom kita, lalu ulang-ulang pelajaran guru kita, wiritan-wiritan nang ditinggali guru kita. Kemudian kita berjuang bersama-sama. Kalaunya perlu kita mengeluarkan harta, sama-sama kita keluarkan. Dan kelihatan luar biasa hasilnya. Nang kakak ini tadi nih lah ringkasnya aja tuh amunnya orang apa rahasianya, jawabannya tadi cinta itu penting untuk dipupuk terus. Amunnya kada berdasarkan cinta ngalih bapandir ngalih bakisah. Jadi sabujurnya kita kada ada berahasiaan lagi ditulisakan sudah jalannya jalan cinta. Amunnya orang cinta inya kada wani habis. Sudah kalau dikisahkan kayak apa kisah Sayyidina Abu Bakar Siddiq wani habis. Kayak apa Siti Khadijah wani habis. Kayak apa ibunya Sayyidina Anas anak diberiakan. Kayak itu gesan agama misalnya. Itu gambaran daripada mahabbah. Dan kita merasa akan benar ini. Tinggal kita ini mah pengaruhnya tadi ya tinggal kita mah menjaga aja, menjaga mahabbah nang sudah ada kita tingkatkan. Hari ini insya Allah kita penutup. Minggu yang akan datang sudah libur dan lawas liburnya. Insya Allah pengajian akan dimulai kembali sesudah puasa 6. Jadi kena masing-masing aja ulun sendiri belum melihat juga lagi almanak nih wayah apa hari raya. Banyak hari raya hitung aja 6 hari puasa 6 tak. Kayaknya betamuan hari Ahad. Bilanya betamuan hari Ahad berarti insya Allah pulang kita pengajian. Cuma kita kada tahu bang nelah umur kada tahu nah. Cuma berdoa mudah-mudahan diberi Allah panjang umur, diberi Allah sehat ya kalau lah. Cuma mungkin lah hari ini nih untuk pengaruhnya donatur itu tetap diterima dan akan datang. Jadi ini ujar-ujar panitia walaupun libur itu donatur buka setiap hari. Jadi wayah apa aja pian jadi kayaknya kekawanan diatur di sini apa ngarannya piketnya pada bulan Ramadan. Jadi ini nang sebelum bulan Ramadan ya buka aja insyaallah ada aja. Adapun di bulan puasa itu insyaallah buka mulai jam 10 pagi. Jadi pian wayah kaubar wayah kasini wayah pakah atau malam-malam umpat tarawih di sini bisa aja salah jor. Nah kemudian apabila pian misalnya kada kawatulak itu bisa aja dikirim melewati ditransfer via bank. Nomor rekeningnya ada tertulis di kartu donatur pian cetak. Jadi lihat itu ada nomornya. Nah kirim makan di situ bisa juga itu nang bisa mengirim di bank. Amunnya kada bisa juga ya banknya aja abang bang amat ke bank siapa suruh maatarakan. Setiap orang, nah kita sambung lagi. Setiap orang nang cinta. Jadi bila sudah cinta, setiap orang nang cinta pasti akan berusaha untuk mengikuti orang nang dicintainya. Nah, kayak itu kalau jadi kita ini bilanya tambah lagi cinta semakin sempurna lah kayak mutabaah kita. Inya apa aja kagenangan Rasulullah dahulu imbanya kagenangan kayak apa garang sih. Misal hendak makan. Nah bilanya hendak makan itu balalun keingatan Rasulullah bahari makan. Balalun hendak maniro kayak apa garang makan Rasulullah. Hendak guring kayak itu juga tak keingatan Rasulullah kayak apa garang guring Rasulullah. Apa aja tak semakin kita cinta kepada Rasulullah, apalagi ditambah kenal pulang tadi tahu dia. Jadi dua macam inilah banyak pelajari kayak apa kehidupan Rasulullah, lalu cintanya meningkat, lalu otomatis kayaknya mutabah. Sayyidina Umar lah kita diundang oleh Sayyidina Khalid ibnul Walid. Jadi Khalid bin Walid ini jadi jenderal, jadi panglima perang. Itu mungkin kisahnya waktu pendeta-pendeta Nasrani itu hendak menyerahkan kunci Baitul Maqdis. Jadi asal Baitul Maqdis itu dikuasai oleh orang Nasrani. Lalu ketika sudah dikuasai oleh orang Islam, direbut oleh orang Islam, itu Khalid bin Walid hendak mengambil kunci Baitul Maqdis, kunci Masjidil Aqsa. Lalu oleh kepala pendeta kada dijurung.
lawan Khalid bin Walid. Ujar kepala pendeta, lain ikam orangnya menurut di dalam kitab suci kami. Jadi kami kada menjurung. Ujar Khalid bin Walid, nang kayak apa garang orangnya menurut kitab suci ikam dah nang akan mengambil kunci Baitul Maqdis nah. Lalu disebutkan ciri-cirinya kayak ini. Ujar Khalid bin Walid, amun kayak itu berarti kemungkinan besar orangnya itu adalah khalifah Sayyidina Umar ibn Khattab. Sementara khalifah ini berada di Madinah. Lalu dikirimlah surat, dikirim utusan untuk menyampaikan bahwa harus orang-orang Nasrani itu kadahapun menjurung kunci Baitul Maqdis kecuali langsung ke tangan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini sebagai apa? Khalifah Amirul Mukminin. Nang waktu itu lah jaka kaya negara, disebut negara itu terbesar di dunia. Jadi pernah orang Islam itu menguasai negara terbesar di dunia. Entah berapa puluh negara, wah ini yang digabungkan itu di bawah Sayyidina Umar seorang. Mulai di Mesir, Afrika sampai ke Afghanistan. Jauh benar tak? Jadi masuk aja Iran, Irak, berotaan itu masuk aja tuh sampai aja negara-negara Saudi Arabia seluruh jazirah Arab tuh. Itu di bawah kekuasaan Sayyidina Umar. Jadi itu negara terbesar, penguasa negara terbesar di dunia. Dan paling disegani karena kawa mengalahkan Persia, mengalahkan Romawi. Sayyidina Umar itu tulak dari Madinah itu menuju Palestina. Jauh bener kan, tahu berapa ribu palkah itu, atau 1000 lebih kira-kira itulah. Berduaan aja lawan budak sidin. Kalau enong pengawal kayak presiden gayaan kada, berduaan aja. Dan berduaan ini pulang ajaibnya apa? Tunggangannya saikung aja. Tapi kada berdua membuat pulang kalau dikira saikong unta lalu berdua membuat kada baga gantian bilanya saikong nang di atas saikong menonton karena bilanya sudah panat nang berjalan naik, nah ini pulang turun kayak itu sampai ke jauh benar sampai ke Palestina kada tahu entah berapa mungkin berbulan-bulan kalau perjalanannya tuh kayak itulah kisahnya. Jadi di unta ini kan sudah ada barang sango nih, makanan macam-macam, orangnya saikong. Jadi badan aman berdua kan kasihan yo untanya, jadi berjalan saikong. Dan ketika sudah tiba waktunya sampai ke Palestina, itu barataan orang Mahdang. Termasuk pandita-pandita tadi mulai jauh sudah melihat. Kebetulan waktu nang sampai di situ, itu malah nang pembantu sidin nang di atas takana gilirannya. Jadi orang banyak mengira nang di atas itu nang Khalifah Umar. Karena pakaian sama aja bertambal-tambal kedua-duanya. Ujar orang galune nang di atas itulah, itukah nongoran Umar artinya nang di atas unta itukah. Lalu ujar pandita-panditanya tadi toh nang alim, kalau di dalam kitab kami nang manuntun kayak itu. Sakalinya dasar bujur sudah parak ditakuni nang mana nang ngaran Umar, aku ujar Sayyidina Umar nang menuntun. Maka diserahkanlah tadi kunci Baitul Maqdis kepada Sayyidina Umar. Nah lalu ringkasnya sesudah itu acara selesai, lalu dibawalah oleh Sayyidina Khalid ibnul Walid. Sayyidina Umar ini dijamu untuk makan. Apalagi ini orang perjalanan jauh sudah tuh berjalan. Apalagi ini harat pada raja, kedudukan khalifah ini setinggi-tinggi pangkat di bawah Rasulullah. Khalifah Rasulullah. Maka wajarlah dijamu, lalu disediakanlah makanan dengan bermacam-macam hidangan. 4-5 macam lah, kadang banyak benar juga tah. Cuma dihadapi Sayyidina Umar, imbanya sudah masuk ke ruangan itu melihat nang kainnya menangis. Kata kawa makan sekalinya sudah melihat kayak itu menangis. Jadi apa yang menyebabkan engkau menangis wahai Amirul Mukminin, ujar Khalid ibnul Walid. Kata-kata Sayyidina Umar, aku keingatan Rasulullah. Nah ini tadi nang penting tadi ini contoh orang cinta.
Contoh orang cinta tuh kaingatan menghadapi hidangan nang kainena. Napa nang pertama kaganangan nang dicintai. Pian mungkin pernah juga saruan makanannya gonol-gonol iwaknya. Aku kaganangan anak di rumah aja aku hendak memberakatakan belum anak aja. Kenapa nama ka anak nang diganang inya cintanya lawan anak. Ada aku kaganangan abahnya aja kan bisa juga tah nya cintanya lawan abahnya. Ada orang melihat kambing kaganangan arwah aja kan ada. Neneng-neneng tuha duduk di palatar tiba-tiba aja mengalir banyu mata. Kenapa nih maka menangis? Aku tuh melihat kambing jaka kelihatan arwah kai ikam. Kada tahu marganya apa kah entah kainya patuju maharagu kambing bahari. Kada tahu aja atau janggutnya kurang lebih. Atau nang lain-lainnya atau ada nang mirip. Keingatan arwah kai ikam jangan gak itu Bang untuk melihat kambing atau kainya pemakan benar di kambing bisa juga wallahu a'lam atau nang begantung juntai-juntainya itu. Ini kisah Sayyidina Umar tadi nah. Kisah Sayyidina Umar tadi aku kaganangan Rasulullah. Itu kada pernah dan sahabatnya tuh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi kaganangan nang di Madinah berdua betatai sudah tak. Inya dua orang itulah nang dikasihi diidolaakan oleh Sayyidina Umar nah. Aku kaganangan kawanku nang berdua itu nah kada pernah kanyang 2 hari berturut-turut sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lalu Khalid bin Walid hendak menghibur. Maksudnya ini supaya hakun makan, kasihan kada makan, jadi hendak dihibur supaya senang hati lah lalu hakun makan. Ujar Khalid bin Walid, wahai Amirul Mukminin, Rasulullah dan sahabatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq sekarang mereka berdua sudah nyaman di sisi Allah. Mereka sudah makan nyaman pada kita di surga. Ayo pian silahkan makan. Nah maksudnya hendak menghibur aja tadi supaya jangan menangis lagi. Ujar Sayyidina Umar malah sesahutannya ajaib. Ujar Sayyidina Umar kalau mereka bahari sakit di dunia sekarang ini nyaman di surga. Lalu aku benyaman-nyaman di sini aku takutan karena kalau luput kenyamanan di akhirat. Lalu kada kawa makan Sayyidina Umar. Ini pelajaran yang hendak diambil. Napa tadi? Yaitu keingatan terus lawan kekasih dan berusaha untuk mengikuti kekasihnya. Nah kayak itulah karena Rasulullah tadi pamurah, Rasulullah tadi hidup sederhana. Itulah karena yang akan jadi mewarnai hidup kita tuh rasa kada nyaman, rasa kada pantas kalau kayak kita bermewah-mewah sementara Nabi bahari hidup sederhana. Jadi lalu orang Islam hidupnya sederhana, ada katuju bermewah-mewah. Kenapa? Karena Rasulullah sudah mencontohkan, sahabat-sahabat Nabi sudah mencontohkan hidup sederhana. Dan Rasulullah tadi pamurah, luar biasa. Kayak itulah kita juga, kita kada menyayangi harta, siap kita dikorbankan harta kita, gasan dikirim ke akhirat sabujuran nyata. Disebutkan kita ini sebentar lagi bulan puasa. Di dalam sebuah hadis disebutkan bahwa Rasulullah SAW itu pamurah luar biasa, terutama di bulan Ramadan. Jadi kalau di bulan Ramadan Nabi kada berpikir lagi asal ada orang meminta aja, bilanya asal ada aja juga pulang mesti diberiakan sidin, kada pernah disimpani sidin. Kayak itu. Jadi secara umum tadi Nabi kita pemurah terutama di bulan Ramadan. Nabi kita senang beribadah tetapi lebih-lebih lagi di bulan Ramadan. Hal-hal nang kayak ini perlu kita ketahui, gasan kita tiru. Jadi amunnya kayaknya kita sampai nih diberi Allah Ta'ala umur sampai kita bulan puasa, napa kabar? Keingatan Rasulullah puasa. Kemudian Rasulullah bukanya kada berlebih-lebih. Ini kalunya Rasulullah ya hendak dituruti silahkan, cuma amunnya kada tahan kada usah. Nabi kita buka puasa dengan beberapa biji kurma. Itu kebiasaan Nabi. Cuma kurma di Makkah itu atau di Madinah atau di Arab secara umum itu ada 2 macam. Ada kurma basah, ada kurma kering. Nang di anu kita ini kebiasaan nang kering. Ada nang basah itu nang hanyar diputik. Nang masak hanyar diputik atau mangka rutab ngaranna. Jadi nang basah nang kada
nang belum dijemur itu ngarannya rutab. Nabi lebih senang makan rutab. Rutab itu tadi nang basah. Jaka kita lah pisang. Nah, ada pisang, ada rimpe. Nang sampai ke anu kita sini rimpe ngarannya. Nah, itu bahasa Arabnya kurma, bahasa ujar kita bahasa Arabnya itu tamar. Jadi tamar itu rimpinya. Adapun pisangnya nang masak itu, nah ya rutab tadi tah. Nabi paling katujuh sudah buka puasa itu dengan rutab. Tetapi kalau kadada rutab, kebetulan bisa aja kada musimnya. Wayah belum hanyar pakambang misalnya, cuma tetap ada nang karingnya. Itu kada tahan 1 tahunan, itu tahan 2 tahun kadang-kadang itu tuh lah. Nah hanyar Nabi makan tamar tadi. Nah, jadi kita nih kayak itu juga nang bagusnya tadi bedanya buka puasa makan bukan hanya sabigi, tetapi kalau Nabi tadi rutabat atau tamarat bacaannya artinya beberapa biji rutab atau beberapa biji tamar. Tapi kada basambung lawan nasi. Di sini perbedaannya lawan kita tadi. Nabi itu aja. Sudahlah Nabi kita buka puasa dengan beberapa rutab ya atau dengan beberapa tamar. Apabila kadada rutab kadada tamar kebetulan ada juga ya takkan habis. Rutab kadada tamarnya aja kadada maka Nabi mahirup beberapa hirup banyu putih. Hanyar sambahyang. Nah kayak itu aja bacaannya. Ulun ada melihat mendengar di TV yang seorang ulama, biasalah di TV tadi penceramah entah terutama di bulan Ramadan ada apakah ngarannya nah, para ustad-ustad nah. Nabi kita aja pertama makan korma, lalu salat maghrib, sudah itu baru makan. Nah, nang tadudinya ini nang tambahan sidin bener aja. Ulun aja nang nyata tuh kada dapat bacaannya itu di mana di dalam sirah-sirah nabawiyah disebutkan kayak itu tadi bujur Nabi kita makan rutab bila kada ada rutab tamar bila kada ada tamar banyu putih bila sesudah itu lalu Nabi kita sembahyang. Dan kemudian di dalam hadis berikutnya disebutkan makan malam Nabi dipindah sidin ka sahur. Jadi nang biasa Nabi makan malam dah itu dimakan sidin di waktu sahur. Berarti makan siangnya hilang. Cuma ulun kan apa maksaan? Silahkan aja hendak makan nasi silang, cuma jangan diulah-ulah hadis palsu. Dipadahkan Nabi kayak ini juga. Nabi mbak tuntung sambayang makan pulang sidin kada cuma boleh aja kita hendak makan silahkan. Jangan diulah-ulah apa ngarannya membujurakan gawian seorang. Nah, lalu dipadahkan Nabi itu kada boleh, itu mah ada ngarannya man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ujar Nabi, barang siapa mah ada terhadap aku berdusta, maka bersiap-siaplah masuk neraka. Nauzubillah, kada boleh. Jadi perkara-perkara nang boleh silakan. Nabi sabujurnya kada makan lagi Bang sidin, cuma aku lapar, aku hendak makan, silakan. Jangan diada-ada. Nabi makan juga, Nabi becindul juga makannya. Kadada cindul. Bakulang kaling juga aja. Kulang kalingnya bigi kurma. Tambahan karambut aja. Bigi kurma kadanya kalau diulah kulang kaling. Bila sudah 21, mulai malam 21 Nabi kita itu dijaga sidin benar mangaran Lailatul Qadar. Bahkan Nabi kada bulik lagi ke rumah. Nabi itikaf saja di masjid selama 10 hari 10 malam eta. Jadi lawan bini permisi minta maaf kita kada berkumpul dan nang dini pun sibuk beribadat juga. Karena kayak itulah tadi orang-orang nang cinta kepada Nabi. Melihat Nabi kayak itu berataan bini-bini Nabi umpat beribadatan aja juga di 10 malam nang terakhir. Ini mengingat-ingatakan kita nih mudah-mudahan kita buka hati kita ya kalau lah mudah-mudahan bulan Ramadan ini meningkatkan ibadah kita. Kayak itu toh karena disinilah masa panen kita diganda-ganda akan amal ibadah kita. Kayak inilah maka guru kita melajari kita Mbah Nisbo libur. Lalu napa lagi isinya ujar sidin banyaki amal ibadah. Jadi sebagai pembukaan pemanasan dahulu Mbah Nisbo kurang lebih 1,5 bulan latihan sudah ibadah. Jangan guring aja mbahnya kada ada pengajian. Mbah ibadat. Mbah itu kadang puncaknya ketika kita mulai memasuki bulan Ramadan. Di antara amalan yang paling utama napa? Membaca Al-Qur'an. Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Di bulan Ramadan ini adalah bulan diturunkannya Al-Qur'an. Nabi kita tadarus
Di bulan Ramadan baga gantian lawan malaikat Jibril hampir saban malam. Jadi tadarusnya Nabi, tadarusnya apa? Membulik-buliki. Jadi Quran itu dibuliki saban mulai hafalan mulai satahunan dah. Itu dibuliki, itu di bulan Ramadan. Tahun berikutnya kayaknya dibuliki pulang, itu di bulan Ramadan pulang kayak itu tak. Bahkan kayak itu. Nabi kita itu sempat mengalami bulan Ramadan dalam arti puasa nang diwajibkan itu mulai tahun kedua Hijriah. Itu berarti Nabi kita 9 kali. Nabi kita mengalami 9 kali Ramadan. Dan 9 kalilah Nabi kita membulik-buliki Quran. Bahkan di tahun terakhir itu sudah hampir selesai Al-Quran seluruhnya. Nah, di situ malah dibuliki 2 kali khatam. Jadi di situ makin berhimmat aja, artinya banyak tuntung sudah lagi ujar Jibril kita lagi sekali kita buliki pulang hafalan mulai pemulaan. Kayak itulah dan diriwayatkan tadi kebanyakan membulik-bulikinya itu di malam hari. Itulah juga makanya kita biasa kalau di masjid-masjid di langgar-langgar ada tadarusan malam hari ya kalau lah tuntung taraweh ya nang pertama memang parut sudah kenyang, namanya siang tadarusan kalau pindah kelaparan. Kemudian yang kedua memang kayak itulah Nabi bahari membulik-buliki Al-Quran atau bahasa kitanya tadarusan ya lawan malaikat Jibril malam hari juga. Cuma kita boleh aja mensaurangan silahkan siang malam kayak itulah. Jadi itu diantaranya. Jadi kita ulang lagi nih lah. Di bulan Ramadan ini diantaranya Nabi kita meningkatkan amal ibadah sidin terutama ketika sudah lewat 20 tanggal mulai malam 21. Kemudian yang kedua Nabi kita itu lebih pamurah. Secara umum Nabi kita itu pamurahnya luar biasa, tetapi lebih lagi ketika beliau berada di bulan Ramadan. Jadi kayak apa pamurahnya kita? Ya menyakawa tadi membuka akan orang, menyakawa memberi pembukaan dia tarik. Jadi letakkan nakawa banyak manggangan kah, menyesaki iwak, ulah wadai, atari sebelah menyubelah, terutama fakir miskin. Lebih-lebih apabila bakula ada keluarga nang fakir miskin dia tarik. Bahkan menyakadakawa juga nang masaknya mentahnya. Artinya mentahnya tuh duitnya. Duitnya aja dijurong tasarah orang kan hendak nukar wadai napa nukar pembukaan napa nah ulun memberi nah kayak tata jurong duitnya makin habang warnanya makin baik ayamnya kada habang biru barangnya kalau lah nah kayak tata insyaallah suka benar tak diganda-gandakan pulang tuh pahala biasa kalau telah sedekah biasa disebutakan sedekah biasa di bulan Ramadan itu sama lawan wajib. Sedekah wajib zakat, sedekah apa ibadah nang wajib digandakan 70 kali. Jadi untung amun pian to kalau bersedekah 100.000 itu sama lawan bersedekah 70 kali. 100.000 sama dengan 7 juta. Lumayan toh. Amun duitnya mungkin kada tajurong 7 juta. Kandal kabetannya no. Dipikakan asa kada tabariakan ambil salambar aja tapi di bulan puasa jurong sama lawan 7 juta kayak itu amunnya 50.000 sama lawan 3,5 juta ya kalau lumayan tak amunnya kawa atau apalagi amunnya kawa 1 juta mau 1 juta berapa jadinya 70 juta lah banyak benar ya mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala rezeki nang banyak ya kalau lah mungkin ini aja dahulu nih lah. Kita berdoa aja lagi mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala kesehatan, diberikan Allah Ta'ala umur nang panjang, diberikan Allah Ta'ala taufik hidayah, kawa kita beribadat terutama di bulan puasa dan kawa lagi karena kita menyambung pengajian kita sesudah hari raya, sesudah puasa 6 bulan dan mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala kawa ma'amalakan seluruh ilmu yang diberikannya dengan ikhlas dan istiqamah sampai kita mati.